Hello guys, welcome back. Tunia hi khanglai te hon nunop manna dinga, khanglai nunop manna dinga social work ahin, stained glass te so ahin. Natoh khomna kinei in, stained glass mi ijat ham khat in jong in kithopi uvin. Natohna ho vlog chomcha hin bol in katin. Banin, ban banin na ve tau te. Ole. Seipu. Hello, hello. Nunu nom jong la kijil pan tan. Chulang khunna atong tauvin ahi. Nungah neo ho, khanglai nunop hi iti kiman le, nom inte nati vai. Changsila. Anop di dan helou hinte. Lamna choi ding. Lamna achoi ding. Stage na. Stage ho chim ding. Stage ho chim dinga kigong hoi mo loi. Abu, achim jou lou le he abu. Cha nadon ham o? Cha min nailou ham o? Chulanga hi flag tunna di aboipi uvin. Mi akitam lou vangin aum kham kham, lung kitoh tai kitho khom le anom ahi jing in a. Umdan hi, ache khanglai chairman pa hin flag tunna dinga ipi athem ham kahe ta he, kaha jai. Sir Chetpu, tuchung khanglai nunop hi iti kiman le, nom inte nati am? Asei jong, ilungthim chi kot kihong pumin lok thet in hinkho mang u te ti chu mipi ho kan tim na nom ahi. Bana nu Choli interview khat nabol kit u tin na. Ma he pon tho mama jing in tuni hi. Ipi ngaidan kei a kon anei ham? He nom na lang chu thim e. Lang ham khat hin na o. Na hoi lou de he, lang nga. Oh, he. Nu Choli, na hapan mama jing in na, khanglai te sa jong hapan in. Thingjol, thingtum go po a lhai ahi in. Tua hi flag tunna ding aboipi kit ahi tan. Ama kona thudoh khat in anei diu chu ahile. Khanglai nunop ma hi iti kiman le nom mong mong te tia na kigot nam? Idung dung ivai vai a len kara di kati hi te. Alen kara di mong mong a hung kigong hi o ma hi. Kipa um lheh jing in. Nu Choli chunga khanglai lamkai ho jouse thalheng in. Prize neipe lou le. Kipa thu iphong uvin. Prize neipe lou va le khu ve le ka pan ta lou. Ipi tabang prize nadei ham? Anal pen pen. Anal pen chu ipi ham? Hin jep lha ro. Sum hi jeng lou de ha. Ama hin prize a sum adei hi a. Ha khu neo. Ngai mu soi ta. Thang Puris. Ban langa ho, ana ve kit u te o. Interview kan bol ko hanai ko. No, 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 it's me. Nga no, no, Lungdei. Achi Kuki. Ma teni hi khanglai nunop mang dinga kisa chai sa um nai tai o. It's me, Lungdei no. Tunin ha le. Tunin ha le, tabang ana kihol di ham? Ha? Tulha le itobang a na kihou ding ham? Nasa dia ka kibol lou sa kihou ding ta. Break dancer ding nei chu. Break dancer bol ding. Nangin ipi talent na nei am? Kei hi mi umchan vet ding kati e tuni lha hi. Nui thei thei nui ding na. Ijeh a chu interview ka bol pen a chu nungah ho ka hol le ka mu hin. Adang ho hi hoilai a che ham, chite ni sunsun hi kan mu in. Nu Nenem hi. Nungah Nenem hi kan houpi got le, akam a kisip tan, ama hi kam thip mong mong hin na hethem u te a. Pura jong, ei nungah jing tan ahi. Jing le chapang ho kihou na ding. Ama hi le, school board secretary pa hin. Na hina chu na. Ahile tu chunga hi stage chunga hi na kihou ding hinam? Christmas masanga pat a lam akijil pat ahitai o ama. Student ho kihousa ding, avekol le ijakai pan ding kati. Avekol le ijakai pan ding, school board ho interview na bol tin. Langa hi le treasurer pa hi in. Ama hi, iti kigo nam na dong kit u te. Tu chung program a hi itobang a nahung kigo nam? Chung program hi as Christmas sanga ka thanop jo ahi kei. Christmas sanga thanop jo hin ha para nahung pan ding a. Nilhah le khun la hung ka sa ding kit nalai hi. Kengkoh se le va kihot kit ding a. Stage jong hi a ka hoi tel leu jing ding hi. Stage tel le va hung kihot ding. School board lang ho hi nasa thei to lheh jeng uve. Man langa ana che kit u tin. Tuni hi pate ho ijat ham khat in hung kithopi uve. Tua hi le khanglai nungah neo ho, neopi le loi ho na. Hello guys, hello ti tau. Hi ti vo. Guys. Careful na ti ta. Che ta. Kisukha dan e fel fel hi na. Hello guys. Pa Mangcha. Ama hi Pa Mangcha hi in. Christmas committee langa kona in solpi u hi. Mangcha. Khatvei lang hin ve o. Achai lang le nei jao se. Aka sa lai ta hi boi jep ne. Chulanga khoi le khanglai secretary pa hi. Chai le. Pa hi hi na hi in tuni. Khanglai te ngailutna jal a ei hung kithopiu hin achunga kipa thu isei uvin. Program hi iti kiman le nom inte nati am? Ihinkho pumpi, Bible in, na thaneina pumpi, na lungthim pumpi, na Pakai na Pathen ngailun ti bang. Khanglai nunop program jouse, na thaneina pumpi, na lungthim pumpi, na pelhah phat hi. Chulai na mana le nung jing ni ti kasei ti nung ni ve. Ati e. Aphat jouse an tu pan ahitai o, tuni a pan ahi. Tana. Langa hi Pa Pauboi. Ama hi nang a lemin, bol thei thei bol in tua hi. Hoilai lai kan na di ham hi aboipi kit hile kilomin. Tunia hi. Tehse a kipang dan ahitai. Nang le ama tehse a pang ahitai o. Ale. Khanglai nunop hi itobanga nahung kigot nam? Akigot dan dan hi, tuni a pat a kan ni ahitai. Icon a jat a na kigot na am? Icon hung hi la disa ka ki. Icon la disa hung kikel hi na. Kipa um e. Khanglai lang ho hi, hoi langa um gam u ham. Natonga potdoh u hile kilomin thil la na. Hijeh chun khanglai lang ho hi kamu behseh pon. Pi Neng. Kiki. Nungah nu. Golhang Minlun, thudoh khat nanei u te o. Tu chung khanglai nunop hi itobang in mang leu hen nom inte nati am? Nasa le nakam a kisumang le ding a kibol ding in. Hijeh chun ajao nom jouse welcome in. Ha, sei o. Ajao nom jouse welcome akibol in. Hiche khanglai nunop 2025 anga vei chan ahi. Tahsa le lhagao a kisuhhalna ding jat chom chom program um ding ahin. Hijeh chun, Koitapang hung um jouse, welcome kahin bol e. Pam e. Flag jong tundoh ahi deh tan ahi. Ama hile flag tunna diu kasatna kasol u hin Golhang Boilen. Na thanom nam? Thanom e. Itobang a nakigot nam hin sei o. Alam dia nakigot nam? Pu chu ka rock dia, kei ka lo dia. Rock, ama hi rock dila ajao hi o. Tahi khanglai chairman pan houpiu hitin. Ama hi itobang lunggel anei em? Program ahung lhun hi ale, ama lunggel itobang ham ti chu ana ngailhau te o le. Khatvei na lunggel hin sei o khanglai chairman pu. Khanglai nunnop hi kumbul a kigon tila pat a kana ngalel khat ahin. Miho, mi tamlou kihi jeh chun, program hi noma kimangdoh ding hinam ti chu, khanglai lamkai khat hina jal a chun, kana dipchat thou in na. Ahinla tuni nikho a, na kitong ho kavet na, nute ahin pate ho, eithanoppi ho kavet na ahile, khanglai nunnop hi, khanglai nunnop ahina dungjuiya, nomtah a ilolhin diu ahi ti kakinem e. Ikipah uve o. Hoi! Ngangai, ipi ham naphut kei navet lou ham? Naleu ding ham? Go pum khat nakhi, naphut kei hi naleu ding hai. Gari kham tauvo. An hom pan tauvin. Nu Choli, Nu Lili interview nabol nai pouvin. A sunglass toh ana choh thet in. Nachadon chu ipi cha ham hin so phat no. Bonoi cha don hin. Cha dungjuiya chu tunia hi gunta a thakuna hung ahi toh lhona chu. Kadoh khat kanei ding ahi. Tuchung khanglai nunnop ma hi itobang in pan kila le nati am? Sei lo ta. Iya, na sun sun podoh a pan la de. He na jouse an podoh le hin hung nop phat de dan ahi na. Khanglai tia kithopina nisa tho a katou tou jeng ahi. Ma he le stage chim lou a kihot di ho ahi na. Pate langa, ahan lang khat in jong gonpiu vin, ama jong kahoupiu te. Tuni khanglai te natoh hi nalunglhai na? Khanglai lang ahan pen a. Ka khanglai sunga tuni natohna ahoi pen ahi. Tuni ni hung kei a, ama jong hung kithopiu hin, ama chunga jong kipa thu iphong uve o. Chulanga hi cha um u hin. Cha um ho hi. Itobang uvam? Cha ngah ana hiu ham, cha um na hiu ham, hin sei ri vo. Niamboi. Ngah um. Ngah um. Nin hat le. Na program a naleu di chu nakihet na am? Leu lou ve a, ka la. Sum kiging san hung ta o. Ka la le. Jan ha na na jam chu la. Ji te si khai man. Ni. Ko ko nan ka jam mana chu nilhah le min lam phat na, na lam de ta ji mi. Jan hia chu lou kona na chi am? Ka chi ta lou dia ni. No, no. Jolie. No, cha ngah la na ja ho. Tho pa ne ma. Nu Hatneo vin. Nungah Hatneo kati di dan cha. Nungah Hatneo vin. Nungah kati di cho. Nungah Hatneo vin cha an sung ta in. Nu Niamboi langa adon chai thu thu in. In mai langa hoa lunghang ta ve. Akisung khop ta, akisung, akihom tok ta he. He han, tuni na chom cha na lung-oi nam? Ka lung-oi sia le. Na lung-oi sia lou niam nang la. Tui e. Tui ta ko me ta ka lung-oi sia. Kipa um e nute hon tuni, khanglai te natohna. Abol thei sun uva, cha um a hung kithopi jeh uvin, kipa thu achung cheh uva iphong in Pathen in phatthei boh tahen. Yes, o, hung phat na lam diu da chu khat ven sei o. Lam e, lam e. Apa hau ve le sponsor diu hin. Sumang the de. Sumang the de. Sita sikhar man ding, sajan man ding, khaini man ding. So chu sei ji ta vo. Black thil ho chu. Ni ba ni. Ka te ne thei man ding. Kim nao cha na don tam nang? Yes. Te hai le nute a secretary nu he. U Hat nang choi pi nei ta. Finance nu na. Nute finance nu. U Hat, ama hai le houbung chowkidar hi. Khanglai ten jong kaman peh u he. Ama hai le chadona hung ahin. Ete hi di nupi la het mong mong ho ka. Nupi la a fu mong mong ho he ma. Hele, gol hang jel na ho piu tin. Chu chung khanglai nunop hi. Iti kiman le nom inte nati am sei ro chu ya. Iti kiman le nom di ham na bai. Ma enjoy le nom jing na ta. Gol hang ke upat sa ati ho, koi na. Mi nau tin cheng pama chai um he na to ri don lo ba. Chei le, ka palen ahi in. Khat vei beh, nang i hung lenpi diu ham kati le hung doh nai pon. I jo teng le cha an don chai phat le hung doh ding ginchat um in na. Ipi ham atum chu. Ama hin khanglai te oi din la le thingtum. Ana kai dan ahi in na, kana het lou hin. Kon tho mama jing in. Bungkot la dinga inpi pu a kinei, ahan loi ama sunsun hi kinei ahitai. Damsot in tin Pathen in phatthei boh in tin kum kit lang le chief guest a ikou mai thei uve te. Hai le. Bye bye bol tham hao. Bye bye bol ta. Loi na avi lo ngen bol ta dang. Bye bye bol ta. Bye bye bol vo. Bye bye. A bol lou lou, chadon lou di. Bye bye now. School is over, school is over, bye bye now. Hichan chun ahi tante tuni vlog a.